오! Ma jäin stiki kalla. Tata. Nui skoo riisi min! Palun lege, palun lege. Tule eest älli! Tule eest älli! Ei tai, ma ei vii! Älvi, kõri! Kus on älvi? Tõrst älvi, vaatad älvi kõtse! See admin! Oi vittu! Kõnud, et võin äkki selline vend lihtsalt relvaga. Oi vittu! Oi vittu! Ei, see oli ka kindlasti admin. Ei olnud. Selline vend relvaga lihtsalt. Ma pani kokku. Jaa, vend sai bänni. Mina sain bänni! Tule nüüd autosse! Mu kass käis lihtsalt üle klava. Mingi vendi põs... Sõitsime üle kellegi seda. Oota korra, ma tulen välja. Võtab sessi auto. Me sõitsime FIB vennast üle. Vabandust, me ei näinud sind. Oh, poisid, teate mida? Ei, tavai, surnud ametlik süsteem. Mis asja? Meie ei jäänud olla. Mis nüüd juhtus? No selge. What the fuck? Mis tumal? Sul käed katke ja... Need tööõnnetus. Tõi? Oli juttu, et me oleme chili ajad jutt. Oi, oi! Suur kiisu! Kuradi! Kuradi imbetsil! Turra, võta mu! Söö mu jalg, raisk! See mis... Meidik või nii rett. Oh, oh, viitu ma turra! Ta ei viitu, ma sain sõdari, kui ma... What the fuck? Sa oled reaalselt debiilik väike värvides, türa, su ema ei armasta siin. Mida, mis toimub? Mis toimub? Ma ei saa siit kunagi lahti, türa. Jõen tuli siit. Ma sõimisin siit. Vaike või tähendu osa. Kui sa pihta saad talle, siis võid. Sõin talle pihta. Aga ma ei lasta nüüd näkku, ma lasin üle. Sa lasin mööda, mees. Ei, ma lasin pihta üle. Lihtsalt kahe kuuliga. Ma sain... Ah, bänned. Miks need autod hüppavad meil ees? Ei. Ma küll auto hüppab. Kus ta nii? Nagu reaalselt see hüppab. Mida pitt buss lendas just silla sisse. Kolme peale sul. Oi vittu! Oh vittu! Pupad elma. Need ühed ja samad inimesed. Oh! Oh! What the fuck? The bomb has been defused.
nüüd tead. Fuck. Jo. Mine ausalt. Mida siis teha? Mida? Mida siis teha? Paremal! Miks seal mingi vee? Let's go! За сейвить, да, пожалуйста, слева, да, красавчик. Сука, он говорит бомба, да, ахахаха, он смотрит на Б, долб... Ну потому что ты реально долбоёб, блядь, ты нахуй сможешь ёбнул адрес ставить уже на А-бомбу, объясни мне, пожалуйста. У тебя заходит с коннектора, ты смотришь джангл. В коннектор он заходил, чел, блядь. Коннектор. Он не заходил с коннектора. У тебя с коннектора убили, тебя с коннектора только что убили. Он сейчас так отметился туда. Ой, бля, я говорю, да. Здесь. А, меня больше парашют. Я меня больше. Ei. Mis asi see oli just? Saan ma tagasi, jah? Ma ei tea. Kahjustus 100%. Kui, oi, mul on 117! Ma panen 122. Ja see, ja maksame tolli seal, kus nagu rekkad peavadki maksma nagu. Sinna panema. Oi, Tonino! Ma ei tea, kus ta maksma. Tonino, mida p***s! Vot! Tonino, sa oled nii kaunud! Ma ei tea! Nii, ta tab esimene alla, lõpetage ära. Käi vittu, käi vittu. Ise tead. Ma ei tea sina. Teeklip. Okei. Teeklip. Mis juhtus? Mis juhtus? Mis juhtus? Aga ootake meid. Ma panin külli. Panigi või? Kui sit sa saad, võta rahulikumalt trekkaga, sa ei pea meid kiirustama nagu kõrdi urmas. Niimoodi ei lahku vaadna. Te piilid. Ma arvus, et see on kuskil lähed. Hoppa, drift! Okei, ma olen ka raskranes juba. Mõtle, et ta s***a kõrdi.